Ini tinggal kita pakai langsung aja 1 sampai 3 tetes, terus tinggal kita ratain deh Halo guys, kembali lagi di channel aku Berteman yuk, klik tombol like dan juga subscribe Karena hari ini aku mau ajak kalian untuk ngecek produk yang lagi viral nih guys Yaitu Mimi White Aha Serum ini itu adalah serum badan yang lagi viral banget di sosmed, di TikTok, Instagram tuh banyak banget yang pakai dan reviewin produk yang satu ini guys. Jadi sini aku bukan mau review produk ya, tapi aku mau ngajak kalian untuk gimana sih caranya ngecek produk mini white aha ini yang original dan juga yang kalian atau palsu. Jadi sini kita mau lihat dari segi kemasannya dulu ya guys. Ini udah kita lihat kan dari tadi, itu di bagian bawahnya kayak gini, bagian atasnya kayak gini. Nah langsung aja deh mau kita buka ya Karena katanya kodenya itu ada di bagian dalam kemasan guys Nah untuk expirednya ini jangan lupa dilihat ya guys Ada di stikernya ini di bagian bawah Dan di kemasannya ini udah lengkap ya guys Ada petunjuk pemakaiannya komposisinya juga Dan ini dia isinya kayak gini guys bentuknya Dan ini dia kode unik yang akan kita cek nanti di bagian dalam kemasan ada di sebelah sini jadi kayak gini guys bentukannya warnanya tuh kuning agak orange sedikit kayak warna-warna jeruk gitu nah ini isinya 30 mili ya guys dan dalamnya kayak gini ini untuk aromanya ini kayak aroma jeruk gitu tapi nggak menyengat dan teksturnya juga nggak yang lengket gitu ini perlu kita coba nggak kan, nih guys tapi kalian tahu kan cara pakainya betul ini manfaatnya katanya banyak banget loh diantaranya memutihkan leher hitam, lutut, selangkangan, pantat, lengan, kaki bergaris hitam, dapat mengencangkan kulit kendur dan juga meratakan warna kulit tidak rata. Dan untuk cara pakainya, ini aku kasih tahu aja deh ya sekalian. Ini kalian bisa langsung aja pakaiin serumnya ke tangan, 2 sampai 3 tetes aja terus kalian campurkan sama body lotion yang biasa kalian pakai terus tinggal diratain deh atau kalian juga bisa langsung campurkan satu botol mini white yang 30 ml ini ke dalam body lotion yang ukuran 150 ml dan bisa dipakai pagi dan malam hari tapi kalau kalian mau hasilnya lebih cepat ini tinggal usapkan ke seluruh tubuh tanpa dicampur lotion hanya pada malam hari saja itu guys. Oke okay guys, karena kita udah tahu ya manfaat dan juga cara pakainya. Sekarang selanjutnya adalah bagaimana cara ngecek produk yang kita beli ini original atau palsu. Ini udah ada alamat webnya di bagian dalam ya guys. www.mimiwhite.com. Oke, okay, langsung aja kita pergi ke browser. Oke okay guys, langsung aja ya di sini kita ketik www.mimiwhite .com langsung kita telusuri nah kita tunggu ini masih loading dan ini dia guys akan muncul seperti ini ya guys mini white corporation terus ini karena mini white ah ini memang dari Thailand jadi bahasanya bahasa Thailand guys, dan aku nggak ngerti. Ini kita lihat sampai sini. Ini ada gambar CEO, mini white-nya juga. Nah di sini guys, tinggal kita ketikkan kode yang tadi ada di bagian dalam kemasan itu ya guys. Nah pastikan kodenya itu kita ketiknya sama persis dengan yang ada di bagian kemasan tadi. Perhatikan huruf kecil dan huruf besarnya, jangan sampai ada yang kebalik atau ada yang salah. Pokoknya harus persis banget, ya guys, tulisannya. Kalau udah selesai, kita tulis. Tinggal kita klik tombol yang hijau yang ada tulisan "klik to verify" itu, tinggal kita klik aja dan kita tunggu, dan dia akan keluar seperti ini, ya guys. Ini tulisannya warna hijau, produk activated successful itu artinya produknya sudah kita aktifasi dan ini original ya guys ini tinggal kita cocokkan aja tanggalnya sama tanggal waktu kita ngeceknya itu sama atau enggak kalau sama berarti dia original ini guys aku ngeceknya tanggal 23 September ya jam 12 lewat 14 56 ini artinya produk kita original dan kodenya ini cuma bisa diaktifasi satu kali ya guys jadi ini coba kita mau aktifasi sekali lagi bisa atau enggak ini aku masukkan kode yang sama seperti yang baru aja aku cek ya guys ini karena kita mau tahu gimana sih kalau kodenya itu kita cek dua kali oke di sini dia akan keluar seperti ini guys tulisannya merah dan ini ada keterangannya please be careful of counterfeit product ini produknya udah di, pernah dicek tanggal 23 September jam 12.14 ini pengecekan pertama kita tadi ya guys jam 12.14 kalau keluar kayak gini berarti produk kalian udah pernah diaktifasi jadi harus hati-hati bisa aja produk kalian palsu kalau perbedaan waktu dari kalian ngecek sekarang sama yang tertulis di sini tuh lama banget misalnya kalian ngeceknya tanggal 23 September 2022 tapi di sini udah pernah diaktifasi tanggal 5 Januari 2020 atau berapa pokoknya rentangnya itu misalnya satu tahun atau beberapa bulan itu bisa dipastikan produk kalian palsu tapi kalau misalnya jaraknya cuma sekitar satu menit atau dua menit itu jangan khawatir guys karena produk kalian original cuma kena double klik atau klik dua kali makanya yang terbaca itu yang klikan pertama jadi kalau misalnya jaraknya cuma Beda satu menit atau dua menit, itu produk kalian masih aman, ya guys. Terus sekarang kita mau coba ngacak kodenya, gimana sih kalau misalnya kodenya itu palsu atau enggak tertera? Ini kita coba masukkan kodenya, ngacak aja, ya guys. Enggak lah, ini produk palsu yang kodenya amburadul gitu, kita masukin aja. Terus kita cek, ya, ini kodenya ngarang, coba kita cek dan dia akan keluar kayak gini, guys. The product serial number was not found. Jadi, nomor serialnya itu nggak ketemu. Yang pastinya kalau keluar kayak gini tuh artinya produk yang kalian beli benar-benar palsu alias KW. Jadi gitu guys, tutorialnya. Kalian udah ngerti kan? Kalau belum paham atau ada yang mau ditanyakan, kalian boleh komen di bawah ya guys. Nanti aku coba bantu jawab. Dan untuk harganya sendiri, Mimi White Aha Body Serum ini murah banget loh guys, nggak sampai lima puluh ribu. Cuman sekitar tiga puluh ribuan aja kalian udah bisa dapetin serum badan dari Thailand ini. Dan pastikan kalian beli produknya yang original ya guys, jangan sampai tergiur harga yang murah tapi nanti malah dapet produk yang palsu. Kita kalian udah pernah coba belum nih Mimi White Aha? Kalau kalian udah pernah coba atau sedang memakai Mini White AHA ini, share dong di kolom komentar gimana reaksinya ke kulit kalian. Apakah semakin cerah atau gimana? Komen di bawah ya guys. Dan pastikan subscribe dong guys biar kita berteman. Dan kalau kalian merasa video ini bermanfaat, boleh like dan juga share-nya dong. Thanks for watching.